Caterina chì hè sbrusciata sottu u me pede è aghju sbrusciatu nant'à ellu. Oh, zittu! Sò tranche di tutti i parti. Mi sò sciappatu u nasu, mi sò sciappatu a manu, mi sò sciappatu u capu. Ma ti sì micca sciappatu u femur, o mè? Nò, ti sò caputa. Aghju avutu una descente d'organi l'altra volta. Ma ti purtati quì pà fà un'operazione. È a tante di Pasqualone hà dettu: femu una chirurgie esthétique. Ora ùn ne possu più. È pigliatu i tranchées. È pà fà, hà tappatu i tranchées chì t'avia, parchì dicia chì cuminciava à falà. Ma u pede, Ghjasè. U pede chì m'hà tuccatu i me petti, vedi, vedi. Attenzione, tocca i petti, vedi. Ci hè una chì hè in muntagna è l'altra in pianu. Sì. È t'aghju un rejet, oh, amica. Oh, Ghjasè. Oh, pardon, chirurgie esthétique, amica. À mè m'ani stappatu u me tappu, mi. Cumu? Cumu t'ani stappatu u to tappu? À to età? Vedi chì parlu, un tappu di a me buttiglia, ùn aghju più acqua. Ah, ma allora mi sò dettu, mì, à a so età ti facciu stappà. Aspetta.